koj khaws kab cua nab na. Xab maim no tsis siv kab cua nab ho. Peb ho lawv siv cov txuj txuj hniav thiab kab pib xwb ho. Yog tias no nws puas txawj ntse os. Tau tshaj plaws li ho. Txog nws tsis tau koj them kuv os. Ua li kiag. Ub, yuav mus nuv ntsia qhov twg na? Tsis tau mus dej loj loj li ho, tej no xwb yeej tau noj li ho. Tus niag dej no lawv twb tuaj dab puas nuv ntse os. Kuv cov txuj txuj hniav thiab kab pib no nuv mas tej no yeej tau noj li ho. Yog mas. Tib ho. Tej no puas tau noj li os. Tsis sim mus me, mus wb mus nuv me. Sim kuj mas. Nuv no xwb yog, tus dej me me no xwb, koj mus rauv taws tsav tej ces kuv ua cov kab pib thiab cov txuj txuj hniav no nuv ntse ces wb tsis tau qhov cub tsis ntse noj, mus rauv taws. Kuv tau tawg os, kuv rauv qhov cub ciaj ciaj tag cov niag taws koj ntawd puas tau laib na. Koj txhob hais li ko lauj, cov no nuv mas mag tshaj plaws li ho, tsis mus rauv taws tsis tau noj. Mus rauv taws, mus rauv taws. Lub txuj txuj hniav ntag ntag, yog lub es nuv mag ntse tshaj plaws lawm. Tsis hais no mas peb tsis ua kab cua nab li no na, peb ua txuj txuj hniav thiab kab pib xwb na. Lub no thiab na, ob lub no na, ob lub no yog ob lub es nuv ntse na. Sib do ua ke ces nuv ntse mag tshaj plaws. Ub, lub tais no, ob lub tais no ntag, lub yuav do na. Lub no ntag yog lub yuav nuv ntse na. Lub no lub thib ib, ua ntej tshaj plaws yus tus tais hauv no rau hauv no. Ntau ntau thiab thiaj li mag, me me tsis tsw tsis mag. Lub kab pib thiab, lub no lub kab pib, lub kab pib no nrog lub txuj txuj hniav no mas ntse no xwb xwb li, wb tau ntse noj xwb xwb thiab ne. Ua cas ne, muaj ib daim saum no thiab ne. No pov tseg kiag seb, no tsis zoo no pov tseg, ua tes kaus kiag li no ntag, do ua ke kiag, lub no ces wb ces tau ntse noj xwb xwb li no. Es kawg mus ntawd puas tau noj los? Kuv tej taws no ntshe kuv tuav tej taws no deg tag li tau tej ntses. Taws no na, loj mus no yog tuav tag cov taws no tsis tau ntses mas no ces no. Ub, cov niag kaus mom no khaum kev luaj lauj. Tsis pom kev ua tej no li os. Tos tos niag kaus mom no. Rau rau siab rau taws os, kuv no lawm ces kuv mus cuab kiag ces wb tau ntses noj no na, koj rau siab rau taws me ntsis os, tsam tej ces wb tsis tau qhov cub tsis ntses noj lawm. Ua no ntag lauj, li no ntag lauj, li no ntag lauj. Rov qab tas tas ntses kawg, tau xwb xwb, tau ntses noj xwb xwb hnub no, tau xwb xwb, tau xwb xwb. Tus no txhom qhov no tso, ntxiv thiab tso, peb roog mas thiaj tau noj ntau os. Mas wb noj ntau ntau, kuv tsuas mag xwb xwb os. Tso qhov no na, ntses tau noj, tau noj. Ib tug ntxiv thiab, ob peb tug ntxiv thiaj tau ntau, thiaj tau ntau. Tau xwb xwb, tau xwb xwb no. Xwb xwb, tau noj xwb xwb, tau noj ntses xwb. Ib ob peb plaub tsib rau xya. Ub, xya rooj no mas yuav tsum mag xwb xwb, tau ntses noj xwb xwb, noj tsis tag li os zaum no na. Ua, cas tam no koj nyuam qhuav rauv li koj xwb na. Tsis tau noj. Ua kab pib thiab, ob txuj txuj hniav nuv ntses mag mag twg twg li hos. Ces rauv no twb yog nrawm kawg mog, koj yuav kab pib ntev rau nrad na. Rauv tsuag tsuag ces wb tsis tau qhov cub tsis ntses noj. Qhov cub twb ciaj na, tsis mus saib koj cov mas cov puas tau tawg thiab los. Mas ntses, rauv tsuag tsuag tsis rau qhov cub tsis ntses noj. Xyov puas tiag, tu siab dhau. Cov pem mas tej tsuag tsuag pab kuv, pab kuv, puas yog mas? Ua cas mag pam dub, mag pam dub na, tsis mag lawv yam ntses na. Kuv cov no mas mag pam dub xwb os, kuv cov kab pib xyaw txuj txuj hniav no mas nuv pam dub nkaus xwb na. Dub nkaus, mag lawv yam ntses thiab pob. Txhob hais li ko, ob rooj tod twb mag thiab, tso ob rooj tod, tso no, tso no, tso no, yog mas. thiaj tau ntses noj ho. Peb tsis paub peb khawb kab cua nab los nws tshuaj txam suab cia ib tug na. Saum kuv cov tshuaj no me, cov tshuaj no mas tau noj tshaj plaws li ho. Xab mais 20 no mas, 2020 no mas peb siv cov no xwb ho. Tshuaj txhuam hniav xwb, cov kab pib no nws ntses xwb ho. Ha ha, koj cov tshuaj na, es koj yuav qhov twg? Hais ho. Es koj hais tias kaum rau tawm tsuag tsuag, kuv cov tshuaj no mas kab pib xwb, tshuaj txhuam hniav no mas nws tau ntses noj. Xav ntshe tsis tau na. Tau tshaj plaws li ho. Mus txhob hais lus los tshaib tshaib plab mus ci ntses noj. Nplog tas li os. Wb nqa no pem tsev xwb tsis daws li os. Nqa li no mus xwb os, koj ces tas li lauj, tsis tau noj li lauj. Nqa mus tom tsev noj mas yom. Tsis mloog lus li ces tas li lauj, pais pais pais. Ntxim qab tiag tiag, ntxim qab tiag tiag yom. Twb tias ua li kuv hais no mas tau noj xwb xwb li. Neb mus nuv ntses qhov twg los? Neb mus dab tsi nuv no cas lawv ntses ntau luaj li? Tus dej no ib txwm nuv na, yog cas tsis ntses ntau npaum neb, yog cas neb ho nuv ntses ntau? Qhia kuv saib, tus me ntxhais. Yog, dub kawg thiab lawm. Cas tej qhov cub no nkawd twb yog rauv taws ci noj ntses ntag tab sis nws tsis muaj nkag no nkawd tsis rauv taws nkawd thiaj mus tsev lawm. Ua dej me npaum no ces kuv twb tuaj nuv tas npaum no ces twb tsis laib ntses thiab cas ob niag me nyuam no ho nuv laib ntses ntau luaj tiag. Nug nkawd nkawd tsis qhia kuv li thiab. Qia dub tiag tiag. Lwm zaus tso kuv mam li nqa cua nab tuaj nuv mas tseem laib ntau tshaj nkawd ntawd na. Kuv mam tuaj nuv qhov no kuv khawb nuv nuv los mus laib yog pas ntses dawb luaj no xwb. Nkawd laib ntses ntuv pas ntuv, kuv mam li tuaj nuv.